Marhay na aldaw naga. Bakong madali an sa to mga pig-agihan kan mga nakaaging taon. Ngunya naman an angat sa tuya, iyo an pundong hababa. Dahil sa pagtapyas kan pundo, hali sa nasyonal na buwis, dara kan epekto kan pandemya sa ekonomiya. Alagad, dai kita mauntok, padagos kitang mainguha, tanganing an pundong natapyas, matampadan, asin an sa itong mga proyekto para sa syudad, mahaman, asin makatao tulos, nin oportunidad. Kaya siring kan dati, kita makikipagtabangan sa mga pribadong tao, negosyo, asin grupo, asin mga ahensya kan gobyerno, kita makikinuparan, tanganing an sa itong mga napunan, tulustang mapakinabangan. Sa edukasyon, padagos an sa itong pagtugdas, mga bagong eskwelahan sa tuyang ibabariwas, urog na sa mga puwerang lugar na kaipuhan, tanganing daing aking nagenyo an nababayaan. Isita po ang pagtios ngunyan. Kaya mga bagong scholarship grants sa tuya man na pinabuksan para maging tulay sa pag-abot kan mga pangiturugan, asin makatabang sa mga estudyanteng nag-iinguha, alagad tika po, na makatapos kan sa indang kolehiyo. Sa paharong, mapadagos an sa tuong kolaborasyon, daing untok an sa tuong pakikinegosasyon, para an mga lote na kaipuhan, mapasatuya, asin maialukar taman sa mga pamilya sa presyong hababa. Sa salud, an sa tuong hospital, labo-labo ang pagpatrabaho, pagtugdas nin mga primary healthcare centers sa mga estratehikong lugar, sa to naman napupunan, para harani sa lambang nagenyo ang serbisyo na kaipuhan. Trabaho asin ekonomiya, sa to man giraray na prioridad. Dakol na investments ang nagpuroon na. Dakol pa kitang kinakaurulay para lumaog sa naga. Tanganing mas marikas ang satong pagbuhat sa mga bagong oportunidad. Sa turismo asin creatives industry, kita naman mataya. Bagong convention center sa tuya ng pupunan. Tanganing mas dakol na okasyon ang madarata sa naga. Na mahatod man trabaho, bako sana sa mga artistang nagenyo asin nagenya, kundi sa mga driver, sa radit na negosyo, asin mga hotel sa syudad ta. An sa tong Bicol River Boulevard, hinahaman tanaman. Para an People's Park and Recreation Center, an bagong pasyaran kan mga nagenyo na sa tong pigplano, makapuon na, asin mahaman, antes matapos an sa tong termino. An agrikultura, danay tapang papauswagon sa paagi nin mga bagong makina, nakaipuhan asin paghiras kan mga bagong kaaraman, gigibuhon tapang mas episyente an mga parauma sa pagtanom asin pag-ani para makadugang sa minamaot nyatong food security. Para man maparikas an sa tong digital transformation, mga dugang na internet hotspots sa tuya pang ibuburugtak, papapunan tanaman ang pag-adal asin pag-develop nin mga applications na ma-automate kan mga transaksyon sa City Hall sa marikas nyatong pagkuan nin serbisyo sa lokal na gobyerno asin pagproseso nin mga dokumento. Sa infrastruktura, padagos kitang ma-invest. Taini ang pundasyon kan sa tong ekonomiya. Mga bagong dalan sa tong momok naon. Mga drainages asin flood control projects haharamanon. Dahil sa satong pag-inguha, initial na pundong kaipuhan para sa Center for Safety and Resilience sa to nang nadisponir. Ini ang magiging emergency operations asin Central Command Hub kan PSO, PNP, Bureau of Fire asin CDRRMO. Magkapira po sana ini sa dakol tapang sisiributan
para maging mantenido ang sa tong kamugtakan bilang most competitive component city sa nasyon sa duwang sunod na pagkakataon. Sa tabang po nindo, magigibo ta ini gabos para sa futuro, para sa imo, para sa lambang na genyo. Uswag pa, nagana!